Pemirsa, peraturan daerah tentang pendidikan harus direvisi untuk kesejahteraan guru honorer, sehingga memiliki kepastian bagi kesejahteraan guru honorer, di antaranya terkait pemberian tunjangan hari raya. Revisi peraturan daerah ini perlu wan menjadi solusi bagi kesejahteraan guru honorer, sebab tahun ini guru honorer mengeluh THR-nya kada dibayar. Peraturan daerah tentang pendidikan harus direvisi untuk kesejahteraan guru honorer, sehingga memiliki kepastian bagi kesejahteraan guru honorer, di antaranya terkait pemberian tunjangan hari raya. Hal ini disarankan Ketua Komisi 4 DPD Banjarmasin, Matnor Ali, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa, 3 November 2020. Politisi Partai Golkar ini pun menyatakan, revisi peraturan daerah ini perlu wan menjadi solusi bagi kesejahteraan guru honorer, sebab tahun ini guru honorer mengeluh THR-nya kada dibayar. Bahkan tuntutan bubuhan guru honorer K2 agar dibayar THR tersebut hingga dibawa ke Komisi 4. Matnor Ali pun mengaku sudah melakukan rapat dengan Dinas Pendidikan membahas masalah belum dibayarnya THR sebanyak 79 urang guru honorer K2 nang belum diangkat menjadi aparatur sipil negara. Matnor Ali menegaskan, pemerintah kota menggaji guru honorer K2 tersebut saban bulannya hanya 1,6 juta rupiah, sehingga THR itu istilahnya adalah gaji ke-13. Pembayaran THR ini tentunya, ujar Matnor Ali, menjadi dilema bagi pemerintah kota, sebab pembayaran gaji ke-13 atau THR itu biasanya dilakukan jelang hari Idul Fitri. Namun berbenturan dengan Peraturan Presiden Nomor 44 Tahun 2020, di mana tenaga honorer kada masuk dalam kategori penerima THR. Nah, Dinas Pendidikan untuk dalam Propemperda 2021 itu dimohon, tadi sudah sampaikan, untuk bisa direvisi. Kita ada perda pendidikan. Jadi kita kada perlu lagi membuat perda tentang pengaturan guru honor. Kada lagi. Jadi pengaturan perda tentang pendidikan. Di situ pendidikan itu termasuk guru honor, kesejahteraan gurunya, ya kan? Nanti diatur. Nanti kalau memang di situ sudah ada yang harus, yang nantinya asumsi kita bahwa kita akan ada solusi daripada yang tidak diperbolehkan dengan aturan yang diatur oleh pemerintah nantinya nih ada, tetapi dalam payung hukum kita tuh ada, itu boleh. Matnor Ali menambahkan, supaya kada terkendala di masa yang akan datang, maka perlu diambil solusi, yaitu merevisi perda tentang pendidikan, di mana ditambah satu pasal bagi kesejahteraan guru honorer.